Ashe oleng tenkaraki ena rishata nikinyaakita aatum kintoki aimaki imbaa noshiake orkuak lang amu iyiololo ajo kitumo oshiake tenikiimaki nena pee kinteng'ena nikintadamuno imbaa naipirta eng'eno enkutuk ang orkuak lang. Ore te video nabayie naimaka imbaa ontokitin naitore ormoruo tenkang tiopa amu ibelekenye enkishui meekure aa enapa eapa ore ntokitin taata naasishoreki nemeekure aa napa etaa kulie naimaka naa apa nena ajo sinanu naa naitore ntokitin pookin apa naitore ormoruo hoo naa eitu aimaki duo pookin kake aitirrishaka. Ore sii taata ayieu naimaki ntokitin naitore enkitok apa tiapa. Neton taadii ake eitore kulie o taata amu ninye naa naasishore. Ore entoki naiteru naa emoti. Ore apa emoti naa enkitok naitore amu ninye naasishore, ninye nayierishore neeku ore naa apa emoti araki imotiok duo telulung'ata ontokitin naasishoreki tenkaji naa entomononi apa araki enkitok naasishore. Neitoki atii enkalem naa nabo ontokitin apa ake naasishore enkitok naa ninye naitore enkalem. Ata sii doi enkii eitore ajo sinanu naa enkitok naa ninye nayiolo enetii hoo naa esej sii easishore ilewa entoki naji enkii hoo naa neitore naake ajo sinanu naa piilotu alo aitereu enkitok. Eetae sii entoki naji ormurunya, ore ormurunya naa enkitok naitore tiopa amu meekure ninye apa eyioloi ormurunya nemeyioloi ajo tipat enye aa ore apa ormurunya naa ninye ebarnishoreki ninye ebarnoreki ormurunya. Neeta sii apa likae kasi amu ajo sinanu naa emuratishoreki apa ormurunya amu epi naleng naa enkitok naa naitore ormurunya. Eetae sii dii oltidu, ore oltidu naa ninye eripishoreki naa ajo sinanu naa piilotu alo aitereu enkitok apa naitore tiopa amu meekure edupa oleng esiai enena tokitin. Eetae enoos naa ore enoos naa ajo sinanu naa orbene apa opiki intokitin oloti bene laijo ajo sinanu naa piilotu alo aitereu orkiti bene oya neripuni tolchoni laa ninye duo apa epiki intokitin epik ninye ajo sinanu naa enkitok intokitin enyenak etipat enoos enkiti bene napiki nena tokitin nepiki doi lelo tidii nepiki ajo sinanu naa kulie tokitin ake etipat apa tina rishata. Eetae entoki naji orbene lormowuarak, ore ilo bene naa enkitok naitore naa ore sii ninye duo apa briefcase tena rishata loonkituak amu ninye apa epik intokitin enyenak etipat ajo sinanu naa piilotu alo aitereu aiko nejia naa ninye naitore ilo bene oji oloormowuarak. Enkeene, ore apa enkeene naa kajo o taata naa enkitok naitore ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Entolu, ore entolu naa enkitok naitore amu esej naa oleng aa ninye naasishore. Eetae entoki naji enauner nemeekure eyioloi te kuna kat araki te kuna rishat. Ore enauner naa entoki apa naturieki ingumot naa enchata ake naguetuno negueti neitipiji dukuya neeku ore pee eshetishoi naa ninye keya naa ninye eturieki ingumot neikumukinyeki doi inkeek kuna nauni. ajo sinanu naa neji enaunet naa enkitok naitore. Esosian, ore esosian naa enkitok naitore naa ore esosian naa entoki apa ajo sinanu naa piilotu alo aitereu neton eetae taadoi eton eetae esosian tene naisushieki apa nkukurto aitobirie duo enkukuri ajo sinanu naa. Neetae sii orkidong'oe omesutieki ake sininye nkukurto ajo sinanu naa amu keya neji ormesutie naa orkidong'oe paa ore enakata peiri enkukuri naa ajo sinanu naa nemesutieki aitainyie kuna kuk oloirien naatoirieki enkukuri. Eetae sii entoki naji orkipire, ore orkipire naa ninye apa eyierishoreki ayierie iloshor neiulieki imotorik te kulie kat ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Eetae sii entoki naji enkalulung'a, ore enkalulung'a naa nkituak naa apa naapika nkalulung'ani naa ninye sii naitore. Eetae esos, ore esos naa ninye apa itae emilango ajo aikenie nkajijik esos entoki apa nashetuni tukul neya neyieng'ieki aiteleki teneyieng'i enkerr neitelekini duo kuna tare naayieng'i tiaulo toonkajijik naa keitelekini esos. Eetae sii apa entolu nakitieki ilonito, enkiti tolu naa ninye eesishoreki aakitie ilchonito naa ore taa aakit naa aitayu irpapit aakit taata aitayu ajo sinanu naa piilotu alo aitereu irpapit lolchoni neetae apa ina tolu naa enkitok naitore. Eetae sii irkukurto, enkitok naitore irkukurto. Neetae orikie ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Neetae ildireta naa ore ildireta naa ninche apa eitelekini isirkon enakata eidurri netumi aiteleki oltung'ani tenaa entasat tenaa nkera ajo sinanu naa piilotu alo aitereu aiko nejia. Neetae sii doi ilonito loondapashi, enkitok naitore ilonito loondapashi amu isiaitin naa enkaji nena ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Eetae sii entoki naji olartat nesesh apa oleng aa ore entoki naibung'aa ntasati teneipang entasat naa olartat eibung, olartat eibung naa ajo sinanu naa piilotu alo aitereu ninye eesishore naa keitore inkituak olartat. Nena ntokitin apa naitore oleng nasesh eitore inkituak tiopa, nena ntokitin nasesh eitore inkituak tiopa ajo sinanu naa piilotu alo aitereu tenkaji naa ore taa nena naa enkitok ake nayiolo enetii amu inenyena naa tenebo okulie ake masaa enye duo apa naapika ninche neishop nekusore ninche naitore. Atejo duo taata kalimu nena amu aimaka naa apa tenkae rishata inoorpayiani najo duo taata kaitoki aimaki inoonkituak. Ashe oleng, aata enchipai sapuk oleng tenkaraki intae oopuoito dukuya kingirara aing'or naa tenaa erishata edukuya subscribe paa ore enkata pookin napik video naijo ena amu ore kuna tokitin nemitum te dikae tene ake indim anoto. Subscribe peyie ore pee kipik video naijo ena nitum anoto nitum atodua. Ashe oleng, aata enchipai sapuk oleng tenkaraki intae naa kintoki atumo tiai video najo ashe amu kaitoki ake ayaki intae kulie baa sidain oleng. Ashe naleng.